Mwache kene sijasikia kama umeniitia hapo kiatu. Amen. Wacho ni Inasema tinguru ye ka okumba. Bwana asifiwe. Ye imani uberi kokumba ikuwe kama ngao. Okumba tema ngo Ngao inafanya nini? Weche mumonja mapek Mama mnatufamia ginirom kokumba nitakutana na ngao. Weche maukida nyal Mama uwezi wewe anagolo kumba nitatoa ngao langu. Okumba ni ubedi na ye Ngao langu litakuwa imani yangu. Mawu togo Amana tembea nalo. Yuwutuka Yuda dik Wana wa Yuda watatu nuka kumba makanya sai wakachukua ngao la Mungu. Samanu mukuma chembelegi Moto ikawakishwa mbele zao. Negi kingu kumba Wakabeba ngao. Negi watu ni ukwana go chongo Wakasema tunaambia Ninya sai marabal na miungu ya Baali. Wani wani go kumba Tuko na ngao letu. Negi chomo kumachi Wakalenga kwa moto. Ya kumba Ole ngao. Umawachu ni aserini Biblia inasema mishale Mabiro zinazokuja Kani ya kamachi zinang'aa kama moto. Okuno chopu kumi Hazitakufikia. Neke chini siri kiko kumba Utawazingira na ngao. My name is Godo. Sania siri nyalo chomi Sai mishale zinaweza zikakulenga. Gili ya kamachi Kama moto. Kawiye Wachupa imani. Obed niko kumba Ikuwe kama ngao. Kivinjo wachipaten Ukisikia jambo ngumu. Kete niyo kumba Aje ngao. Kumba ni ubedi kakaye Ngao itakuwa kama imani. Kumba ni ugengwa Ngao itatuzuia. Kumba ni ukonywa Ngao itatusaidia. Kumba ni umwa Ngao itatufunika. Kawakane wachipaten Pita mambo mazito. Okumba Ngao. Maromele Ya Roho Mtakatifu. Okumba Ngao. Maruwaruo Ya ukombozi. Okumba Ngao. Mariye Ya imani. Ni uchunye mbele Itasimama mbele zetu. Amen. Wacho niya. Wacho Wakuru wach maber ka wuochu. Samumi wach maber to wuochu mane yingo mani wuotho go chon iweyo. Wakati umepewa jambo nzuri, zile vitu ulikuwa nazo hapo nyuma unaziacha. Mane momiyo dier wakane nitie kata joma iparo ni ok dibi wach Nyasaye. Kama hapa katikati yetu tulikuwa na watu wanadhaniwa ya kwamba hawatakuwa kwa Mungu. Dier wakasa mo nitie jokongo masari okinyi no semer monyongelo. Katika kuna walevi saa 2 wameshalewa wako kichakani. To kagiyie magilonyo wuocheno. Na wakisadiki wakavaa hiyo kiatu. Magiruoko wuor mar polo Mpaka wakavaa kiatu cha bingu. Wuor no beri ne giango. Bingu hiyo kiatu wakulia nini? Bado watu maber. Itakuwa habari njema, habari nzuri. Wuoche. Kiatu. Wuoche. Kiatu. Wuoche. Kiatu. Wuoche mar polo. Kama cha bingu. Samir wako wuoche mar polo. Wakati umevaa kiatu cha bingu. Kata kide nyalo gwegweya. Hata unaweza ukachapa tu peke. Watu maber. Woja mzuri. Watu maber. Ne ukanyal gwegi gi wuoche na ka. Kama unaweza kuzichapa teke na ile vile vitu zangu. Kechi mago kubago polo. Juu sisa bingu. Sama Nyasaye mi wuoche mag polo. Wakati Mungu amekombizi. Kimanyalo chunga mbele. Hata kusimama mbele yako. Wuoche mar polo. Wuoche polo. Yana ngomre chunga mbele. Nini nitakusimama mbele yako? Wako wuor mar polo. Ukivaa bingu. Wuoche. Kiatu. Wuoche. Kiatu. Wuoche. Kiatu. Wuoche. Kiatu. Yaye. Pauni binitie jo manyalo kawo gi polo. Kama ndio kuna wale wa kuchukua vitu za Mungu. So wacho dia. Wakuwa maber ka wuochu. Ka wuochu. Kama viatu chenu. Tinguru yie ka okomba. Yaye. Kendo dutu manego kubaseni makakni kamaji. Aserini biro. Mishale zinakuja. Wacho dia. Ketu chunyu pile kwa mlemo. Chunywa. Moyo zetu. Waketu kwa mlemo Nyasaye. Tuweke kwa kuomba Mungu. Chunywa. Moyo zetu. Wami Nyasaye pile. Watu mkuje Mungu kila siku. Chunywa. Moyo zetu. Waketi lamo. Tuweke kwa maombi. Ineno. Unaona. Gipinyi ni usivuondo ji. Vitu za dunia zimedanganya watu. Na somo buku marwer mamet. Buku ma ujulu wara somo. Nilikasoma ile wimbo tamu kushinda vitabu zingine. Tayudo ni ayudo kanyo ng'ama nomeo miluongo ni Solomoni. Nikapata pale mkwazi aliyekuwa na mali zaidi kama Solomoni. Achigni tieko injili elwer mamete ne kubejo somo no. Fungua wimbo tamu wa Solomoni. Hapana akete gimoro kanyo. Nimeweka hapo kijiti hapo. Keline.
Wimbo tamu wa Solomoni. Monda koni wacho mode kata mana mwandu bila warruok bila kanya sayo korwa kio kony. Hata mali pasipokuwa na wokovu hizi zikakusaidia. So de kwesa parga bichine wesa uchiel. Wimbo wa Solomoni 3 aya yake ndogo 6. Miauru kwa moroka ne. Muni saidia hapo kiti kingine muone. Gimi adwani wakijigi wachinya sai. Kwa sababu gani nataka watu wavalishwe na mambo za Mungu. Adwani winju wuoi moro. Nataka usikilize kijana fulani. Chuo tuga onge kama na Salomo gi Solomon ka Daudi. Wanaume wanacheza tu, hakuna yule amewahi toshakana na Solomoni mwana kijana wa Daudi. Chuo tuga. Wanaume wanacheza tu. Koro som. Sasa soma. Wacho niya. Mana ngoma wuketim kairo maduolore. Dhano no bedo ganda maduong' neno kairo boro wuok ketie got. Watu wakakaa wengi wanaona kama moshi jina inalitokeza kwenye mlima. Jipenje ni to machairo mane madhuolore cha. Watu wanajiuliza kwamba ni moto gani pale inachomeza. To joma no osewinjo nodwoko wach moro. Waliokuwa wameshapatana wakajibu. Ne gidwoko nang'o? Wacho niya. Kata machalo ichubano miwang'ono. Bang'o matimore malokane. Nini hichi kinachofanyika? Kata machalo poda ma johala kelo. Wawinjo kama uchiro bedung mabet mana ka poda. Tunaona kama inanukia vizuri kama poda. Neuru giting'o kom miting'o Solomon kendo thuondi 60 olwore. Winjo wuoi no. Sikia huyo kijana. Wuoi kom mando bere no kel gi thuondi adi. Thuondi 60. Ya wuoi 60 mabadi washoja 60. Akiani marito gavana gimi bunge ka gin gi nyingo moro iluongo gi nang'o mabadi gidongo ka. Bonsas. Wale wa kulinda gavana pamoja na wabunge wanaitwa Bonsas 60. Bonsas 60. Otingo kom man mabudi dhako dhi bede. Wamebeba kiti, kijana wa mama anaenda kuketi. Soma. Wacho niya. Gin jolweny mo kendo thuondi 60 olwore. Oyieri jolweny modhuro gi thuondi 60. Wakachaguliwa wanajeshi pamoja na washujaa 60. Gin jolweny mageria moloyo e Israel. Onge ng'ama nyalo riwe nyimgi. Hakuna wakusongea karibu. Itero ne ruoth kome. Mfalme anapelekewa kiti chake. Asom. Giduto ging'eyo kedo gi ligangla. Joma noting'o kom kibiro gi ligangla gitieki. Waliobeba kiti ukikuja na upanga wanakumaliza. Kibiro gi bunde gi lori. Wewe ukikuja na bunduki wanakushusha. Kom ruoth ok dwar tugo. Mfalme kiti cha mfalme hawataki mchezo. Mano wuod dhako miluongo ni Solomon. Huyo ni kijana wa mama anaitwa Solomon. Mon Nyasaye mondo gwedhu senyuolo chuo. Mungu awabariki na mama mmeshawazaa wanaume. Asom. Wacho niya. Kendo gin jolweny molao. Moro ka moro omanore gi ligangla. Koikore kedo gi moro amora manyalo monjo gi manyalo riwe mbele gikore kedo go. Wako ready kung'ang'ana na yule atakayewakaribia karibu. To Ruoth Solomon noloso kom mane ting'ono gi yiend Lebanon mabeyo mokadho. Bethene nolos gi fedha. Ling. Adwa kuoni ni Nyasaye to wasigu to koluoro kakichalo. Nataka nikwambie Mungu ni Mungu lakini madui hawajalishi jinsi unavyokaa. Yeye manoloso komni no Lebanon. Vitu za kutengeneza kiti hiki zilitoka Lebanoni. Ukapar ni kada komo chilo bede sani home yene Lebanon. Sijui hata kiti okita na kalia vitu zake zimetoka Lebanon. Kom Solomon wa Lebanon. Kiti cha Solomoni ilitoka Lebanon. Yene molose go Lebanon. Vitu za kutengenezewa zilitoka Lebanon. Dena die komno. Kusoma hapo kwa kiti tu. Wacho niya. Ruoth Solomon noloso kom mane ting'ono gi yiend Lebanon mabeyo mokadho. Bethene ne olos gi fedha. Bwana asifiwe. Haleluya. Bath kom Solomon ma oke bath kom. Si ndio upande ya kiti. Fedha mawino kete bade. Fedha. Shaba ndio ziliwekewa kwa mikono zake za kiti. Jodala wadwa ni ne picha nikato walem. Nataka uone hii taswira ama picha ili tuwapate kuona. Ni wuini kuyengo barento yengo mane fedha. Akiegemea mkono hivi ameegemea tu kwa shamu. Gimachielo kendo. Kama itende wicho olos gi dhahabu. Ka. Dhahabu miyo joma tho e bugo mang'eny. Hapa hii dhahabu ama migodi inasababisha vijana wetu wanakufa shimoni. Kare wuyi moto nitie mawiye kokero to teno mane dhahabu. Na kuna kijana wakati amekalia anaegemea tu kichwa kwa dhahabu.
Piny ber kodi machalo nade? Dunia ni nzuri kwako namna gani? Nikech wiyi teno gi dhahabu. Juu kichwa yako unaegemea kwa dhahabu. To badi yienge fedha. Na mikono zako umeegemea kwa shaba. Apenji pod iloso komno som. Owacho niya, kendo kama ibeti Ka. nolos gi law maralik. Law maralik. Ile nguo ambayo linametameta la nguvu la bei. Iye. To ne Jerusalem oloso maber gi lak liech. Koro winji. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Lak liech koyudi go. Meno ya ndovu ukipatikana nalo. Kenya waka. Kama yetu. Nisachele the. Kwa kweli unaenda unakamatwa. To wuini. Na huyu kijana To bede kom makumo bede obede lak liech. yeye amekalia kwa meno ya ndovu. Onge kitabu. Yeye hana tabu lolote. Ng'ama de wuoyo to ng'a. Wakunenea ni nani? Obede kom molos gi lak liech. Amekalia kiti kimetengenezwa na meno ya ndovu. To kom ni be kolos kumora mora. Na hii kiti hajatengenezwa tu popote pale. Winj kuma nolose kom. Sipopata mahali walitengeneza kiti. Komno nolos Lebanon. Som. Ok Lebanon som. Okay. Gi joma nolose. Owacho niya, kendo kama ibeti nolos gi law maralik. Iye to ne Jerusalem oloso maber gi lak liech. Nyi Jerusalem. Bwana asifiwe. Mabinti wa Yerusalemu. Kisomo buge moko. Ukisoma vitabu zingine Biro koni nomanyi nyiri madelos kotuoth. zitakwambia walitafuta mabinti za kutengeneza kiti cha mfalme. Kata ka nyako moro pani oberie saidi nokoyudi. Hapa kuna msichana anadhani tieni mrembo sana lakini wewe haukupatikana. Tanzania nokoyudi. Wa Tanzania haikupatikana. Imanyo nyiri madwaloso kom ruoth. Wanatafuta wasichana kutengeneza kiti cha mfalme. Amerika ne gionge. Huko Amerika hawakupatikana. Imanyo joma dwaloso kom ruoth. Wanatafuta kutengeneza kiti cha mfalme. Libya ne gionge. Huko Libya hawakupatikana. Kane gigiki Jerusalem. Walipofika Yerusalemu. Oyudi nyithindo mapoch. Hapo ndipo walipata warembo. Nyithindo manyiri kada mimi uru buogo jigiere ikitotho ni kaungi. Usidanganye watu na upendo hapa Kitotoni. We uru buogo jiye kuonde Usidanganye watu hapa Kitotoni jamani. Nikore pani ber bok ni lam Nyasaye. Sasa wewe unadhani tiweni mrembo kana kwamba uweze ukaomba Mungu. Muma unge mna nyiri mna wuok Jerusalem. Wao walitoka tu Yerusalemu. Godhiambo. Jioni. Yerusalemu. Kamano. Ndipo wakaletwa. Koro komni kosekele. Hichi kiti baada ya kuletwa. Atie ku injili som kumene som na reyo wesa parga beach. Soma hapo wakati mahali ulikuwa unasomea 2:15 haya yake ndogo. Ariyo aparga chien. To ng'ama bede koma ila ne yawa ng'ama de ang'o mabuoge. Mwenye amekaa katika hii kiti ya thamani, nini kinachomstua? Ang'o made buog ng'ani. Nini inaweza ikamstua huyu mtu? To muma moro na somo ni ya. Na Biblia lingine likasema ya kwamba nitie wasigu. Kuna maadui makare ok gin dhano. Si binadamu. Gin langi chunje. Ni aina ya moyo. Mag piny ruodh mudho. Kwa ufalme wa giza. Gin gikia. Hawa wajui. Gikia komno. Hawajui chikiti. Nekech gin wasigu. Tu ni maadui hao. Emomiyo dhano kik ked gi dhano. Ndio maana binadamu wasipigane kwa binadamu. Ni ng'ato ne jasigu. Kama mtu anapiga maadui. Sama Solomon oteno wiye e dhahabu. Wakati Solomoni anaegemea kichwa kwa dhahabu. Tobede lak liech. Ameketi katika meno la ndovu. Toteno bade fedha. Ameegemea mikono kwa fedha. To nyi Jerusalem oluwore nyiri moyier. Binti wa Yerusalemu wamemzungusha waliochaguliwa. Jolweny 60 moyier boluworo kanyo. Wanajeshi 60 pia wamezunguka hapo. Ere kuma dhano de donjgo. Hapo wapi binadamu atakayeingia nao? To kuma dhano ne ok donjgo no. Na wale binadamu hawaweza ingia. Jasigu to ne odonjo. Maadui akapata kuingia. Yes. Aparga bich wacho nang'o? Wacho niya. Ya jowadwa. Obede kom to winji ng'ama dichuo mobede kom kochako ne jowadwa oywak. Mwanaume ameketi kwa kiti anasema ole wenu wapendwa. Odhiede. Yeye imemshangaza. Kom to bernde. Kiti ni kizuri ndio. Mwandu nitie. Mali liko. Gimoro mora nitie. Kila kitu kiko. Jolweny oluri. Maana wanajeshi wamzungusha. Ang'o makoro ywago? Nini analia sasa? Ochako ni yae jowadwa. Ameanza oleni wapendwa. Yae jowadwa. Ole wapendwa. Ji mang'eny ywak sani. Sai watu wengi wanalia. Ang'o mane ng'ani ywago? Nini huyu mtu alikuwa analia? Wacho niya. Maknauru nyithibwe. Wasigu bire kit nyithibwe. Maadui wanakuja kwa mifano ya
koni jolwenyi tinguru silaha. Bebeni silaha, naambia wanajeshi. Wasigu mubiri kitu bwe. Wadui wamekuja kwa mfano ya kenge. Neno kadonja. Zinaingia tu. Nyiti bwe. Kenge, watoto wa kenge. Winje urugi makoro wa chando ujabundu malichini. Hebu saona kitu kitakacho sumbua huyu kijana. Ni nyitende bwe. Watoto wa kenge. Mumabe wacho ni gima buogo jo malichi ko ni nyitende bwe. Kinachokuwa zinawashtua tu ni watoto wa kenge. Bwe ni le moro marachi mayiti chung kama. Kenge tu ni ile mnyama ambao kisikio lake limesimama. Mumamoro to wache ndalo mano buogo kode jo Israel. Biblia lingine linasema wakati ilistuliwa na wana Israeli. Ni erugero yenga. Ati sasa mnajenga ukuta. Gimugero no kata mana buwe kopie, kope nyono. Mnachojenga hata kama kenge itakacho kanyaga. Biro gore penyi. Litabomoka. Tokisomo buge moko. Na mkisoma ndiko zingine. Buwele emalema ungi kilo mugik. Kenge ndiye haina kilo zaidi ya mnyama zote. Kuro buwe donjo karuot. Sa kenge inaingia kwa mfalme. To buwe dwa tema ngo. Kenge itafanya nini? Ruoti chechi ni buwe ni. Mfalme anakachonja ti kenge. Dwa timu kimure dala daka. Inataka kufanya kitu hapa kwangu. Angoma ruoti neno mo buwe dhiketo. Nini mfalme anaona?